CM Tuliram Rong Hang Pen Manja Greater Diffu Water Supply Scheme along 600 kVA DG set generator pen rong thang along liter suri phokep lang angko kangpu. West Karbi Anglong Bothalang Social Dhuna Klam along Kiching Si Ningkan Esekti So Chingruma Mai Kepaman. Tomon Arregati Pen Kapang no Dak Dong Mipi Open State Buthot Kasalam Tu Japan KPLT Ahin Pen CM Rong Hangapan Kachunungri. Kardong Prime Time Long Beneli Berta Tanbang Tari Harmony Be Non Bertang Ton Pen Arjikta Manja Greater Diffu Water Supply Scheme along Aruni Pai Crazy Ernie 600 kVA DG set generator Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Hanglapen PHEM Prodip Rong Piatum Arideng Pen Kangpupon Berta Karnews along Berta Nangpali Karbi Anglong Diffu Rong CP of Harman 600 kV generator Kevan ke Kicheng Silo Lapen Labangso generator Awarsai Kelong Laki Non Kedobom Karbi Anglong Autonomous Council PHEM Prodip Rong Pipen Sai Kedeng Pon Ajok Lupusi CM Rong Hangpen Kachoro Alamthe Pajir Manja along 600 kV generator Kedopen Diffu Rong CP along Penaan alang Longbong Lupata CM Rong Hangpen Ningje Pontu Kebangji 2018 pen 2020 Angbong Karbi Anglong District IMP Diffu Rong CP along Dorprup alang Kipi Ponji Aphan PHESI Kampen Akemang Padoponlo Lapen Akemang Ateng Chunwek Pu Pusi PHE EM Prodip Rong Pi Penta Ningchi Patheponlo Anparta Diffu Rong Thang along liter suri phokep Langang Krota Kangpupon Pado Heitu generator ami yat bohabo paisu aru dine pani uthabo agor ase 9 lakh etia 27 lakhs or pani pabo gote Diffu raijor subidha dibo karone heitu asudi ami grohon korisu aru he asuni raijor subidha dibo karone ami etu korisu dukhia dhoni hukuru ghoror puriyalote he asuni pani jogan asuni tu pabo he asuni prothom bar karone etu Karbi Anglong eta anisu ami aru he asuni সম্পূর্ণ আৰু বাকি ব্যালেন্স যিবিলাক আছে টেংকি আছে সেইবিলাকটো আমি 1-2 বছৰৰ ভিতৰতে গোটেইখিনি কমপ্লিট কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম যাতে পানী যাতে মানুহে অভাৱ নহয় খোৱা পানী যাতে অভাৱ নহয় এই সমস্যা সমাধান পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত হেতু আঁচনিটো আমি গ্ৰহণ কৰিছো আজি আৰু দুধনও কৰিছো Third Asa Convention MIP Pangching Chia Prang Ada Prang Portfai Cap Upper Pen Armuka Chejeng Asai Padopon Rat MIP Kipamon Pan Along Medical EM Consing Long Pi Pensi Mai Charipon Mai Along Alhisar Po Aman Pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Hang Phapang Jang Aluhi Aman Pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horan Singh Be Deputy Chairman Rita Singh Hi EM Atum Jagar Singh Ti Prodip Rong Pi MEC Atum Mongol Singh Timung Dorsing Rong Hang Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Joint Director of Health Service Kareng Rong Pi Lapen Penaan Asai kam sai photum chetong dun Mayalong Joint Director pen lam thiki jai ponki Karbi Anglong along kaduko pen suri isira sirkep kebra choksi asha klembang phiatum du laswang bong pen penaan asha tum bainong kilong jum hexita amithang asai ka cheklem pon pamia jok kedam tang suri hinira kre choksi la pen trainer kebaning kan ka chipaduk asha tum kaduko pen baing kora ke thomatum du alang lituma phan medical asai kam pen certificate la pen cycle ron ponji pusi lam the jai pon as a joint director it more main message apnar ko he kare ami aji dikhini ami 2017-18 or dikhini oman ami kaam korilu ekhini moi apnar and with our honorable guest amar share koribo khujisilu amar institutional delivery jitu আমি এবার আমি 17 লক্ষ 40,883 ইনস্টিটিউশনাল ডেলিভারি হয়েছে আগে Karbi Anglong Autonomous Council CM pen Maya Long Lam Thiki Jai Ponki Kedam ta ningkan lam chak ka chak te kang do Asha klem bang phetum ki klem kedam aduk ke do o pumathasi Karbi Anglong Autonomous Council hin pen baing kora ke thoma tuma phan non ke bang ji voksik eng kora ke thom arni Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de katalon pon amailong baing kora ke thom Asha klem bang phetuma phan scooty pi ponji pusi Maya Long Lam The Jai te kang
West Karbi Anglong District Voithalang so hawar along Aruni Pai Crazy Arni Tisu Chingrum amai ke chengsi ningkan esek amai ke padopon abirta kat news apharang ke jisoning hi Voithalang so pen nang pali Serdun aklam Voithalang so hawar along ke chengsi ningkan esek tisu chingrum amai ke padopon labang so amai long sim tisu ahin pen kachari pon mayalong abarim additional superintendent of police Dhuniram Tisu Karbi film producer Dhuniram Tisu Himari Tisu pen denglok Ongdung Tisu atum manpeng pen chitong dunsi RD Pidun Mayalong anutin pen kosonsi tisu akur koanang bom kacerap kacetu lapen owe kimi atum phan ke pare ke phalom dun thekji mapu lahai alam chingwa chingsai pon apitu mayalong non kewangji 2019 aninkan tisu chingrum amai domoka along kibi pon ji aphan che donsar pen domoka dimalong pathik ponlo non malom sopor phan dinner phaman berta mungton ponik sena আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এটি আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াবহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Assam Hills Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Difu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, dead to inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Dina mopi putot bertalong bangtulo difu manja kaceleng atowar pi adung miles troxy ronggang ter arong asarahem aruni pai cap arni Karbi Anglong Autonomous Council EM prodip rong pi kahumri nama berta kad news along berta nang pale ronggang ter along kijun alang ka dore ajok rara tum kisung nanga putha kad news pen kidam tang arni benta paklang pon bomlo ronggang ter rara tum kijun alang aphan ihum bet aring bensi chusok nang lo sita rong adon kidu ajok elong bet aring alang kichu dorang wedet titilo lapen Eson ben ke ronggang thira hawar angkang langkelong japan sungkrung lasi adimalong pale dampen RCC ringwer kalisita aga prek scam sitame pangni ponasonte meparji pusi chirok tok abang pugang piatum ningjirenti lapen non ke do bom pipe water supply scheme alongta ave ki roithu deng thu asonte mesenji puta rada tumpen ningjirenti em rong pi lapen rong asar lapen rong arada tum angbong penaan
apor chingki chithan ponsi chiklojon thom angbong RCC ringbel kipi thuji aphan EM rong pipen chichak tekang lopusi birta ribdung long Kolongga adung het dong mipi hawar along kadakowe sarbang plido CM tulen rong hangpen ajok sarbang pli arada phan mathasi krungsa ate rang mate open state pi pajir pondo bangso hem kikim kerang asai patang thaisi kang puji aphan ta chisik tidang lo bonta aruni phaisir cap arni tumon arwe ke thipi ajok bangso hem asarnu jab railo Lasilabang so open stage puthot kasilam thuji aphan KPLT asong hinpen CM tuliram rong hangaphan kachunungri alam the KPLT pachathang chunbang SR klonjang tok jirpen birta nang pale CM tuliram rong hangpen kisarbang pli arat phan kanghon kajin so ke thipi ka joine aprang pen ta kirap long lepin lang seta dong mi piara tup long dunlo bon seta me tomon arwe ke jabra joine Thero nempo kachuhwason chudeng dunang kok luputa kronjang asang hopen pachini thu lasi puthot kai teng kayama kasilam thuwek jepan song hinpen CM aphan kachung ribon padu Bukajan LA angkang nomor 22 Sarobotar MEC Constituency Arlo nomor 2 Panglang Sopen Maising Timung Arong Kacheleng Atawar kilometer hini ajak kidingdo laso atawar kahino hektik ajau rat kacheleng aphan thedunga kesung chetong nang rentilo Laso ajok si kedamtang aruni phaisir cap arni laso aronga meka Ramesh Beachor Monjer Hansepi oso chupat hebo mahut kiswa phan hospital ke ponjia phan pora 108 lapen auto anta kedam no dak ajok jongse kot pen mate apora tek ben hospital ke pali long ledet pen apia so prandam nang jui lopusi rongang sar lapen ranatum birta pachini non nili kidoke 22 nong huru pothar 2 number paglangsu aronga tawar long lo Adak kita tang 9 Mei ani Ramesh B Achor Monjir Hansepi arong amen ke Maising Timu Monjir Hansepi alangli usu cepat hebom lo usu cepat hebom hud alangli men usu pahat je phan aporang choksi alangli aporang choksi alangli tumpan mane hospital ke ponje phan chisiglo Tebon stame hala sohut labang suat tawar kahingnu pik penajok alangli kisu pinangan aduk dolo lapen rong soratum keponji phan bor ilo tebon stame keponji awas saya bedelo athema ladak don kamera person haneli bola tawar kahingnu pik penajok labang suat tawar kahingnu pik penajok si alangli phan tong sekot stame hospital an ponlong ledelo pejok keder kloi penajok alangli Monjir Hansepi usu cepat hebom pen ausu pen bang hini ausu pen alangli aprandam juilo aprandam jang nangjuya ajok kelahen lo alangli hospital kili der ajok pusi ahemasor lapen rongosor lapen ada hospital long kedo tum doktor kedo kabe tum stami alangli tum stami tum hathan lo tasi lapuson towar kahenu penajok non ili tum karbi tum stami la sor kisung kubrang piglang Athema towar jong si henu pulute munita kailong ke isi ke henu pig la puson lo athema pima towar ladak towar hello min lo towar bang mission ngi towar henu pulute munit tum kachileng kachidam jasimet munita tum kiso hut hello kenang sot lo kiso apor hut jong si apor teng pen hospital li thek pulute ladak ke munit tum ga apran dam na ko Lasi aja sitame ke thik ding tum Karbi Autonomous Council ka cari tum sitame lapu lang lera towar bangge selampi pameta sonte mesenji pusi dak rongarat tum pentame pachini lasi aja non alangli tum la towar bang mesena sonte alangli kedam tang la Monjir Hansepi sitame alangli usu cepat hebom ma sitame apoltek pen hostel li lete alangli joklot hai ba mate usu tame pahachilau ta hai Athema la sotuar non ni litu nampak lang lo ang penalang li rong ke lapu hen lo ladak pen hello piglang kasi alang li phan api ke sai jok jesi hospital pon lo te ba tabe ke der klip na jok alang li aprandam jilo towar le mesana sonte aporo teng adim pali dam longji lapen apran dam jok prot hai pasi ning jerenti athe halapu ihinanat thuke kalwart kaslama jok khut plin lapen ihinanat thuke dolong kawi penan parta towar ka heno jok si josemet pen apran kedam nanglo da so tuwar mi misti ke ni lituni lapusi atho khonang li bombo batang ke kisung nang tang bobo
apen ikran thang dai chipu di non da dupik la ke towar ke no pen joksi apol teng pen lelong le selang le pram dam ji lup sipachini la asona tha non chini thu sinang ili tum long ni mali tum do ni mali tum pela lang li tum pela ko puthot chini thu sinang si prang dang le tang lo hok lo la si ni li tum da jo ho dai masti osomar ti thon no sta me anang ge osomar ti bong do nai bupon king sta ni tum paparon e la sinona tum bang le nang langon eng sai noi pusini li hin ben ke pulo an ke jo nili tum ta ko pulo ning bang ma ke nil tu nge dun de dalo nang ko samar the ulu la si hula ke papar di long bang ke ni tu haning bang mai papar den veke e posina ni tunang chilang tu posi nili hin ben ke pulo to la tha ko chini thu sina ko ni inu dulang alang li pang tame ko arju sina to la so par ke nu pelam jok sil la si da nilineng da pura sunan ni pari de ni jo nilineng da ya tamen da milo ani si mor barani ta te chi pon lo amange to war hin nu pelam jok mat le de da lo inke hemang chi roi ju lo inke bud barani pon no men ke nili si pon no inke to war hin nu da amange to war hada ko da ta li da to war beng be amange amite lo asinon arongang son ki pon je hosita ke tuvar ka hing no tam pho ma be ahok lo ni mali tu man tame ili tum ahok pet alam long lo atwar ba ka hino binong lo lada ka phong sarkar tame la bakso atwar phan kilang tipi mane lang pon pelet la poson si lang tum sarkar phan akoi pilo athema non ili tum wang pe tame theklong pe me lo atwar ba ka hino binong lo ing harang se ili tum ke bang tame ni tum tame ke bang supikan sedang na ke palina lasi ladak methang karbi rong lo methang Karbi Anglo Autonomous Council lo lamasi Karbi Anglo Autonomous Council nana da party cipupera prabjin pe labang sorong phan ke besen atwa people sonte meseni posit dagarong rat da melang tum chuning ripat dikrim lo bukalan pe nili anon terang katni lasi prabjin pen la software selama sonte mesenji la pen la pusong kisunga bangke ke bangji arni pen ke joprot nang poposi raratum ningi duk pen ning jirinti Karbi prime time ang lapan si kang ton pengelo dumit hang me kurbang tu